Tei tabuk puila speech, welcome speech chini. Anjali Central ni bono bo bini sinimung riwi bini achukthaio achukna bagwi koijao. Tongadi, tongadi, ei. Belai khe hambai chini media takhuk songno. Chwng tini Surma Bidhan Sabha ni bisingo khopjak chwng Surma ni block committee TWF ni kwtal block committee formation khainani bagwi oro sokpaijak. Belai kheno hambai ma rio chini Surma Bidhan Sabha ni bisingo bo khoroksa chini bukhuk GS wngkha ba chini bukhuk Mary, buini chai tongmung bai no tai oroni tini ni je block president kwtal chini bukhuk Radha Rani Debbarma bono kwtal block president swnamjak kha. Ang asa khaio, bwskango Surma Bidhan Sabha o, yakhaba Surma Block Committee ani presidentship bo TWF Central Committee ni ang presidentship wngmani yagulo mono first block committee kwtal khajago, obo bo o Surma Block Committee no puila khajago. Aboni bagwi Surmani block kwtal block president chini bukhuk Radharani Debbarma no paikhlai paikhlai hambai yapharo. Asa khaio bwskango o Surma Block Committee belai kheno kwrak wngnai. Borok tabuk sudu block committee to khabai khe aboni yagulo borokno swmai bwtangwi kwlangkha. Aboni yagulo borok onchol committee, primary committee bo khanai, teibo o songothonno chini TWF songothonno kwrak khainai ang asa khaio. Tai belai kheno bumarok samung tang kwrak nuk phaikha ang oro, borok belai kheno kha swnangjak, aboni bagwi asa khaio borok o songothon TWF no teibo kwrak khainai. Tai o jaga teibo belai khe hambai ma rikha hwnkhe chini bukhuk Mary no. Oro Gram Panchayat Chongmari o uncontest o se 21 ta GP uncontest o thangkha. Abo kisani kok ya. Bwrwi, khoroksa bwrwi leadership ni pokhe abo belai kheno kok kotor, abo belai kheno samung kotor. O samung kotor no khlai phunukha chini bukhuk Mary, tai bini logi song chini bukhuk Radha song jotto thansa ni mari oro phunugwi rikha. Aboni bagwi bubagra no belai khe hambai ma yapharo, tamo hwnmale bubagra chini bwrwi rok no puito thangwi no bwrwi rok ni uporo bisas khaio je bwrwi no TWF no samung yapharkha hwnkhe o samung no borok kha bai khuk bai khe no success khaiwi ano yapharwi phai mano hwnwi bubagra chwngno puito khlaimani bagwi no chwng tini bubagrani samung no bo kha bai khuk bai tanglai tonglaio. Bwskango sara Tripura rajyo o chini 60 ta Bidhan Sabha wngya khe 60 ta block tongo. Koyekta block, Agartala ni koyekta block jekhane chini Tiprasa kwrwi, abo no bad diwi chwng joto block committee no chwng khanani bagwi chaitogwi tongo. Tabuk kisa chini bisingo Tiprasa elaka rok chini bukhuk chwng mai bolaimani jora. O mai bolaimani jorao tang kesepni bisingtwi phano se Surma rok hai chaitok laiwi buini sai swkang competition khlaiwi block committee khai paikha. Aboni bagwi borokno paiphle paiphle hambai ma rio. Tai kubuni block committee rok bo idaning no ano khobor rohorjak, kubuni jaga bo khaijaknai. Aboni bagwi chini TWF Central Committee teibo phan kwrak wngnai, chwng teibo thansa ni mari no phunuknai, teibo kha baksa no phunuknai, bubagra no chwng teibo bubagra ni. Specially Surma Kendroni TWF ni kaisa committee gothon khaijakha, block committee. O block committee o president chongjakha ebong member chongjakha, president, secretary ebong assistant secretary, vice president hai khlai borok committee kaisa khaikha. O committee o borok ano ringkha. Oro o borokni soyong central ni president, goron gwnangjwk Monihar Debbarma niji present tongo. Bini logi tinjon general secretary tongo, tei member tongo, central member. Oborokno twi no tini oro alochona khaiwi o committee already khajak kha. O committee o ano borok ringkha, ang phaikha, ang najak kha. Jehetu ang Tipra Mothani bo kaisa member ebong ang ADC government ni bo kaisa EM. Boni bagwi borok ano ei elakani bo ang voter, ani o elakani voter rok tongo, ebong o elakani wngwi no oroni borok ano vote rimani karonwi no ang vote jitiwi no tini executive member wngo ADC o. Boni bagwi borok ringmani bai ang phaikha, ebong bong committee tini success wngkha, ebong borok kaham khe khaikha, ebong kaham khe alochona khaikha. Oboni pore norok president thani bike nadi. Hambai.